Assalamualaikum, sahabat. Alhamdulillah, berjumpa lagi dengan Salim Channel. Pada kesempatan kali ini, Salim Channel akan menyampaikan kisah keajaiban sholawat, berjudul Berkah Sholawat, Lidah Dipotong Sambung Kembali. Dulu, ada seorang penyair hebat dan sangat terkenal bernama Syekh Farasdak. Penyair ini sangat suka sekali bersalawat memuji Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau juga memiliki kebiasaan melakukan ibadah haji setiap tahun. Suatu waktu ketika beliau melakukan ibadah haji, datang berziarah ke makam Rasulullah dan membaca kasidah di situ. Banyak yang mendengarkan lantunan pujian-pujian itu. Selesai membaca kasidah, ada seseorang yang menemui Syekh Farasdak. Mengajak beliau untuk makan siang ke rumahnya. Syekh Farasdak menerima ajakan orang tersebut. Setelah berjalan jauh hingga keluar dari Madinah Al-Munawwarah, sampailah keduanya di rumah yang dituju. Ketika berada dalam rumah, orang tersebut memegangi Syekh Farasdak dan berkata, "Sungguh aku sangat membenci orang yang memuji-muji Muhammad. Kubawa engkau ke sini untuk aku gunting lidahmu." Maka orang itu menarik lidah Syekh Farasdak yang tak berdaya, lalu mengguntingnya dengan kasar. "Ambillah potongan lidahmu ini dan pergilah untuk kembali memuji Muhammad." Maka Syekh Farasdak pun menangis. Karena rasa sakit dan sedih, beliau tidak bisa lagi membaca syair pujian untuk Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian beliau datang ke makam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan berdoa, "Ya Allah, jika Rasulullah tidak suka pada pujian yang aku lantunkan, maka biarkan aku bisu seumur hidupku. Aku tidak memerlukan lidah ini kecuali hanya untuk memujimu dan memuji nabimu. Namun jika engkau dan nabimu ridho, maka kembalikanlah lidahku ini ke mulutku seperti semula." Beliau terus menangis hingga tertidur, dan bermimpi berjumpa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. "Aku suka mendengar pujian-pujianmu, berikanlah potongan lidahmu." Lalu Rasulullah mengambil potongan lidah itu dan mengembalikannya pada tempatnya semula. Ketika Syekh Farasdak terbangun dari tidurnya, beliau mendapati lidahnya telah kembali seperti sedia kala. Maka beliau pun bertambah dahsyat memuji Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Di tahun berikutnya, beliau datang lagi berziarah, melantunkan pujian-pujian untuk Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Datanglah seorang pemuda gagah serta berwajah cerah, mengajak untuk makan siang di rumahnya. Beliau teringat kejadian tahun yang lalu, namun tetap menerima ajakan tersebut, sehingga beliau dibawa ke rumah anak muda itu. Sesampainya di tujuan, beliau dapati rumah itu adalah rumah yang dulu pernah beliau datangi, lalu lidah beliau dipotong. Anak muda itu pun meminta Syekh Farasdak untuk masuk. Di dalam rumah beliau mendapati sebuah kurungan besar terbuat dari besi. Di dalamnya ada seekor kera yang sangat besar dan ganas. Anak muda itu berkata, "Engkau lihat kera besar itu? Dia ayahku yang dahulu menggunting lidahmu." Maka keesokan harinya, Allah mengubahnya menjadi seekor kera. Dan hal yang seperti ini telah terjadi pada umat terdahulu. Sebagaimana firman Allah dalam surat Al-A'raf ayat 166. "Maka setelah mereka bersikap sombong terhadap segala apa yang dilarang, kami katakan kepada mereka, jadilah kalian kera yang hina. Jika ayahku tidak bisa sembuh lagi, maka lebih baik Allah matikan saja." Lanjut pemuda itu. Maka Syekh Farasdak berdoa, "Ya Allah, aku telah memaafkan orang itu. Tidak ada lagi dendam dan rasa benci kepadanya." Dan seketika itu pun Allah matikan kera itu dan mengembalikannya pada wujud yang semula. Dari cerita ini jelaslah bahwa, sungguh Allah mencintai orang-orang yang suka memuji Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita semua senantiasa diberikan kekuatan oleh Allah, untuk terus bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.